es Franklin con sus amigos. Hay cosas nuevas que harán contigo. Nuevas aventuras son en la realidad y en la imaginación. Ven con Franklin y sus amigos. Franklin y sus amigos. ¡Sí! ¡Mamá, Franklin papá! y la Tengo super el mejor pijamada. plan para el fin de semana. ¿En serio? ¿Y cuál es, Franklin? Castor y yo construiremos un castillo. ¡Au! ¿Un castillo de verdad? Eso les puede tomar más de un fin de semana. No un castillo de verdad, papá. Uno a escala. Estaba pensando en que podría usar un cobertizo. Bueno, es una grandiosa idea. Te la voy a traer. Oh, no. Sigue goteando. Te traeré el cartón en un minuto, Franklin. ¿Hola? Ay, hola, señora Castor. Ajá. Es la mamá de Castor. Ah, Apuesto ¿cielos? que hablan de la hora en que llegará Castor. Chus. ¿Qué estás haciendo ahí, pa? Tratando de arreglar esta gotera que no queda bien. Ah, creo que está lista. Franklin, temo que tengo malas noticias. Castor tiene que salir del pueblo este fin de semana. Ay, ¿qué pasó? Su dique será reparado. Castor y su familia se quedarán en un hotel. ¿Así que no haremos nuestro castillo? Bueno, no en estos días. Oh, lo siento, Franklin. Y qué mal que Castor deba salir del pueblo. Oigan, ¿por qué no los invitamos a quedarse con nosotros el fin de semana? ¡Sí! Esa es una gran idea, querido. Seamos buenos vecinos y ayudémoslos. Señora Castor, ¿les gustaría quedarse con nosotros el fin de semana? O sea, ¿que Castor vendrá a una pijamada? No solo Castor, su mamá y su papá también. Y no solo esta noche, sino todo el fin de semana. ¡Wow! Eso no sería solo una pijamada, sería una super pijamada. Ajá. Hasta pronto. Buenas noticias. Los Castor van a venir. Hola a todos. Bienvenidos. Oh, querida, es tan lindo de tu parte invitarnos a quedarnos. Claro, porque son muy buenos vecinos. Será un divertido fin de semana. Franklin lo llama la super pijamada. Seguro Sí, que sí. será muy ¿Sabes? divertido. El cartón para nuestro castillo espera en mi habitación. Genial, no puedo esperar a que comencemos. ¿Ahí es donde me quedaré? ¿En tu habitación? Sí, tienes que verlo tú misma. ¡Vamos! Pasen, están en su casa. Gracias. Espero que nuestra sala no sea muy incómoda. Oh, cualquier lugar está bien. Esto es mucho mejor que cualquier hotel. Muchas gracias. Ni lo mencionen. ¿Para qué están los amigos? ¿Qué es ese ruido? Ay, no. Otra vez no. ¿Esa fuga en la tubería sigue causando problemas? Pues parece que sí. Muy bien. Creo que tenemos un proyecto para el fin de semana. Te ayudaré a repararla. Muchas gracias. Traje esto para contribuir con la cena de hoy. Les preparé ensalada de corteza. Es una vieja tradición de la familia. La preparamos todos los viernes. Es muy amable de su parte, señora Castor. Gracias. Pero mamá, siempre comemos ensalada de césped los viernes. ¿Ensalada de césped? Uy. Tengo una idea. Ya que compartirán su comida favorita con nosotros, ¿por qué no les compartimos la nuestra? Ensalada de césped suena delicioso. ¿Sabes? Hubo una vez una fuga que ayudé a reparar. Por lo en el visto molino. todos tienen proyectos Fue entre todo un manos. reto. ¡Ya lo creo! ¡Vamos, comencemos con el nuestro! ¡Wow! Linda habitación. Es muy diferente a la mía, por cierto. Me alegra que te guste. Creo que podremos hacer un increíble castillo con todo este cartón. ¡Ay! ¡Hola, Goldie! Saluda a Castor, Goldie. Se quedará con nosotros todo el fin de semana. Genial. ¿Comenzamos a construir el castillo? Sí, tengo tijeras, cinta y muchas otras cosas por aquí. Yo comenzaré construyendo en este lado. Y tú comenzarás de aquel. Nos encontraremos en medio. ¡Buena idea! ¿Y qué clase de castillo vamos a construir? ¿A qué te refieres con qué clase de castillo? Vamos a hacer el mejor castillo del mundo. De acuerdo, suena bien. ¿En sus marcas? ¿Listos? ¡A construir! Franklin,
Ya es hora. El tiempo vuela cuando te diviertes, sí. Creo que debemos lavarnos antes de comer. Buena idea. Castor, ¿por qué no te sientes junto a Franklin? Sí, señora. No puedo esperar para probar esta cena que se ve deliciosa. Yo también. Bienvenidos a nuestra mesa, castores. Todos a cenar. ¿Qué ocurre, Castor? ¿Por qué no comienzan a cenar? Los castores nunca empiezan a comer sin antes cantar el saludo dental del castor. ¿En serio? Discúlpenos, no estábamos enterados. Muéstrenos de qué trata el saludo dental de Castor. Gracias, señor Tortuga. Será un placer. Tenemos dientes fuertes, agudos de verdad, y en la mesa pueden morder y masticar. Prepárense a comer y pórtense muy bien. La mesa no se come aunque de madera es. ¡Hey! Ahora sí, a clavar el diente. ¿Te gusta la ensalada de corteza? ¡Claro! Aunque si la mezclo con la ensalada de césped tendrá un sabor adorable. ¿Qué le parece nuestra ensalada, señor Castor? ¿Le ha gustado? ¿Sabes? Iba a decir lo mismo que la señora Tortuga. Cuando lo mezclo con la ensalada de corteza es deliciosa. Realmente deliciosa. No hay manera de que mezcle mi ensalada con esta cosa fea. ¿Qué? La ensalada de tu mamá es la fea. ¡Ya detente, Castor! ¡Me golpeaste con tu codo! ¿Y por qué yo? Tú eres el que está comiendo con la mano incorrecta, así que hazte para allá. ¡Oye! ¡Qué bueno que ya acabamos de cenar! Estoy de acuerdo. Solo un poco más de construcción y estaremos a la mitad. Sí. ¡Ay, aún me sabe la corteza! Eso me recuerda. ¿Por qué comes con la mano derecha? Me fue muy difícil poder cenar estando a tu lado. Así es como ceno siempre. Se supone que debes usar tu otra mano. Todo el mundo sabe eso. ¡No todo el mundo! ¿Y qué hay del saludo dental del castor? ¿En serio cantan eso antes de cada comida? ¡Claro que sí! Y te quedó muy mal. ¿Por qué hiciste torres cuadradas y muros altos? Porque acordamos hacer el mejor castillo del mundo. ¿Por qué hiciste muros bajos y torres redondas? ¿Quién te dijo que los castillos eran así? ¡Claro que sí! ¡Claro que no! Castor, es hora de cepillarnos los dientes. ¿Ya te vas a cepillar los dientes? Ajá. Los dientes de Castor son especiales y necesitan una cepillada muy larga. ¡Ya voy, mamá! Esto es un desastre, Goldie. Como que los castores se tardan mucho en cepillarse los dientes, ¿no? Mucho más que las tortugas. Los castores hacen todo diferente a las tortugas. Estoy seguro que ellos creen que hacemos todo diferente también. Diferente es todo aquello que no acostumbramos. Tenemos dientes fuertes, agudos de verdad, y en la mesa pueden morder y masticar. Me gusta esa canción, es pegajosa. Hay fila. Lo siento. Debimos decirles que tardamos más cepillando nuestros dientes de lo que acostumbran. Mañana pasen primero para que no nos estén esperando. ¡Qué amable, gracias! Pero bueno, llegó la hora. Castor, a la cama. De acuerdo, papá. Dulces sueños, chicos. Hasta mañana. Gracias, Descansen. igual. ¿Sabes? He estado pensando que deberíamos cambiar el grifo. Oye, ¿qué estás haciendo? Yo jamás duermo con la puerta cerrada. Pero hay mucha luz afuera. Yo siempre dejo una luz prendida. Una cosa más que hacemos diferente. La super pijamada no va muy bien, ¿cierto? Comemos diferente, dormimos diferente, incluso construimos diferentes castillos. ¿Cómo vamos a convivir todo el fin de semana? La luz no me molesta a mí. Por supuesto que no. A ti no te da en la cara. Pues ni así me molestaría. De hecho, así son las cosas en mi casa. ¿En serio? ¿Y si movemos las camas? ¿Moverlas? Sí. Tú pones tu cama aquí en la luz y yo pongo la mía en lo oscuro. Y así será como cada uno está acostumbrado. Buena idea. Sí. Es mejor así, ¿no lo crees, Castor? ¿Castor? Buenas noches, Goldie. Buenos días, Goldie. ¿Tú también dormiste bien? Creo que todos dormimos bien. Qué bueno que movimos las camas. Yo sabía que era una buena idea. Oye, ¿qué tal si intentamos lo mismo con nuestro castillo? ¿Qué?
encontremos la manera de hacer que nuestros castillos se vean bien juntos. ¡Buena idea! Creo que ya sé cómo. ¡Guau! ¡Nos quedó bien! Había espacio para ambas maneras de hacerlo. Solo debíamos trabajar juntos. Este sí es el mejor castillo del mundo. Sí que es un grandioso castillo, cariño. ¡Atención! ¡Vengan todos a ver esto! Parece que ellos dos también hicieron algo juntos. ¡Andando! ¡Sí! ¡Ya Sí. quedó! No podría haberlo hecho sin usted. Pues fue un placer. Los entendemos bien, ¿verdad, Castor? Sí, los entendemos. Bien, todos a la mesa. El desayuno está listo. ¡Qué rico! ¡Por el diente de mi abuela! Ups. Oye, ¿estás pensando lo mismo que yo? ¿Sí? Ya. Problema resuelto. Franklin, tenías razón. Efectivamente fue una super pijamada. Oh, papá, el saludo dental de Castor. Los castores nunca comen sin cantarlo. Gracias por ser tan considerado y recordarlo, Franklin. ¿Recordarlo? ¿Cómo podría olvidarlo? Tenemos dientes fuertes, agudos de verdad, y en la mesa pueden morder y masticar. Prepárense a comer y pórtense muy bien. La mesa no se come aunque de madera es. Usando sus turbinas, Franklin el y escuadrón la submarino situación de logró escapar ronquidos. de los duendes marinos. Pero los duendes marinos nadaron muy rápido y los atraparon. ¡Oh, no! No te detengas, Franklin. Yo debo escuchar cómo termina. También yo. Sí. ¿Dónde estábamos? Ah, En que nadaron y los atraparon. cierto. Y los duendes marinos comenzaron a hacerle agujeros al submarino del escuadrón submarino. ¡Oh, no! ¡Doble! ¡Oh, no! De pronto, una gran corriente marina golpeó de frente al escuadrón submarino. ¡Cielos! La corriente empujó al submarino hacia una profunda fosa marina, la cual succionó al submarino hacia el fondo del océano y... ¿Continuará en el siguiente fascículo? ¡Ay, no! ¿Qué? Bueno, creo que tendremos que esperar a que la siguiente historieta del escuadrón submarino salga para saber qué ocurre. No puedo creer que falte una semana para que la biblioteca tenga el siguiente libro. Son 7 días. ¡Ay, no sé si yo puedo esperar! Las historias del escuadrón supermarino cada vez son más emocionantes. ¡Oso! No puede ser. Bueno, al menos alguien puede esperar. ¿Oso? ¿Qué? ¿Quién? ¿Me perdí de algo? Sí, te perdiste de todo. El escuadrón submarino está en graves problemas. Oh, encontrarán una forma de salir. Sé que lo harán. Por supuesto que sí. Pero ¿qué haremos hasta entonces? ¿Qué tal comer algo? ¡Asombroso! No puedo dejar de pensar en el escuadrón submarino. ¿Y si no puede liberarse de esa gran corriente? Los duendes marinos los atraparán para siempre. Relájate, Castor. Solo soy yo. Bueno, entonces tendré que usar mis motores turbo para atraparte. No si nado rápido. Oye, Castor, cuidado con el rociador de calamar de los duendes marinos. ¡Mi panquecito! Diantres, otro intento frustrado. Caerás la próxima vez, panquecito submarino. Buen intento, duende marino. ¡Wow, Zorro! Eres un gran duende marino. Gracias, gracias. Oigan, tengo una gran idea. Ya que tenemos aquí un duende marino, ¿por qué no jugamos a que estamos en una aventura del escuadrón submarino? ¡Wow! ¡Qué buena idea, Franklin! Cuenten conmigo. Muy bien. Sí. Oye, Oso, necesitamos un primer oficial. Ay, Oso. ¡Oso! Estoy bien. Tranquilos, desperté. ¿Jugamos al escuadrón submarino? ¿Escuadrón submarino? ¡Seguro! Genial. Castor, ¿por qué no eres un duende marino junto con Zorro? ¡Por los dientes de mi abuela! ¡Claro! ¡Soy un duende marino! Oh, solo hay un problema, Franklin. ¿No se nos olvida algo? Yo creo que ya sé a qué se refiere Oso. No tenemos los cascos ultramarsopa del escuadrón submarino. Sí. Eso no es lo que falta. ¿El super megáfono marino? ¿No? Ya sé. Las sillas para los hipocampos del escuadrón. No, el submarino. ¡Ay, no! Sí. Creo que no podemos jugar así. ¡Ja! Solo déjenmelo a mí. ¡Tarán! ¡Wow! Bueno,
¿Qué opinas? ¡Increíble! ¡Qué buena idea, zorro! Eso sí es un submarino. No pude haberlo hecho sin ustedes. Qué bueno que tu papá no quería esta vieja caja de cartón, Franklin. Sí. Es un súper submarino. Ajá. ¿Sí? Nos vamos a divertir. Por supuesto. Revisemos que no nos falte nada. Tenemos la pantalla del mando frontal, Lista. la escotilla de expulsión, Mega lista. el periscopio de superacercamiento. Oso. Oso. Listo. Bien. ¿Quién está listo para jugar al escuadrón submarino? ¡A jugar! ¡Ojo con los duendes marinos! Sí, no puedo esperar para llenarlos de agujeros. Oh, esto es más grande de lo que pensé. Oye, duende marino castor, ven a ayudarme. Enseguida. Chicos, son excelentes duendes marinos, pero necesitamos algo más. ¿Qué? Si van a ser duendes marinos, necesitan verse como duendes marinos. ¿Qué tienes ahí? ¡Sí! Oh. ¡Me encanta! Oigan, chicos, se ven increíbles. Buen trabajo, Franklin. Ahora sí somos unos verdaderos duendes marinos. Y estas aletas son duendásticas. ¿Sí? Y esperen a ver lo que tengo para Oso y para mí. ¡Escuadrón submarino al rescate! Por los Oye, dientes de mi abuela. Hay un problema. ¿Cómo haremos agujeros al submarino? No lo pensé, ¿es cierto? Oigan, tengo una idea. ¿Ah? Miren esto, chicos. Pueden usar estas pegatinas. Las pegatinas pueden ser los agujeros y cuando los duendes marinos peguen una pegatina en el submarino, será un agujero. Sí, claro. Buena idea. ¡Qué super idea, Franklin! Gracias. ¿Qué te parece, Oso? Oso. Ah, pues otra vez. Creo que Oso no ha sido de mucha ayuda. Bueno, llevémoslo a bordo. De acuerdo. ¡Ay, con fuerza! Oigan, ¿qué ocurre? Bienvenido a bordo, primer oficial Oso. Toma, Oso. Tú estarás a cargo del megáfono supermarino. ¿Recuerdas el número 47? Oh, sí. El aparato que hace cantos de ballena. Sí. A los duendes marinos no les gusta eso. Solo despiértame cuando se acerquen los duendes marinos y yo lo activaré. ¡Oso! ¡Soy un duende marino! ¡Duendes marinos! Muy bien, primer oficial. Ahora, enciende el megáfono supermarino. ¡Adelante! ¡Oso! Activado el megáfono supermarino. Entendido. Así está mejor. Ahora, cuida bien la retaguardia y yo cuidaré el frente. Escuadrón submarino. ¡Ah! Veo un duende marino acercándose. ¡Rápido! Debemos darle la vuelta al submarino. Entendido. ¡Ay, no! ¡Ja! Esos duendes marinos se creen muy listos, ¿no es cierto, primero? ¡Ay, no! ¡Victoria! Bien hecho, compañera. ¡Sí! ¡Oso! ¡Los duendes marinos nos tienen! Lo siento, Franklin. Descuida. Los venceré la próxima vez. ¡Tu turno, Oso! ¡Rayos! Esto no es bueno. Al menos hay un pedacito del submarino que no está lleno de agujeros. Lo siento, Franklin. Creo que hoy no he sido un buen primer oficial, ¿verdad? Bueno... Mejor me voy a mi casa. No, Oso, no te vayas. Por cierto, ¿por qué estás tan cansado hoy? No pude dormir anoche porque estoy compartiendo habitación con mi hermana, Vi. Mientras mamá y papá terminan de pintar su habitación, se la pasa moviéndose y dando vueltas. Y cuando finalmente la vence el sueño, mi hermana se pone a cantar dormida y muy fuerte. Oh, no lo sabía.
Lamento que estés tan cansado. Tal vez debemos hacer una pausa para que duermas. Podemos jugar de nuevo más tarde. Muchas gracias, Franklin. Te juro que en verdad quería jugar al escuadrón submarino. Pero no aguanto despierto lo suficiente para vencer a los duendes marinos. Hasta luego, amigo. Espera un minuto. Creo que sé cómo podrías proteger el submarino y seguir durmiendo. Oigan, duendes marinos, tiempo fuera. Necesitamos un descanso. Sé que planean algo, pero desconozco qué sea. ¡Ahí vienen! Muy bien, primer oficial. Encárgate. ¿Qué fue eso? ¿Oíste eso? ¡Ajá! ¡Los tengo, duendes marinos! Parece que asustamos a los duendes marinos, primer oficial. Bien dicho, compañero. Ahora salgamos de aquí. ¡Motores! ¡A toda velocidad! Aquí vamos. ¡Mira! ¡Ay, no! ¡Nos burbujearon! Sí. Ah, bien. Si no podemos atacar su submarino, tal vez podamos atacar esto. ¡De acuerdo! Me siento mucho mejor. ¿Asustamos a esos duendes marinos, capitán? Sí, primer oficial. Los asustó fácilmente. ¡Bien! Gracias por dejarme tomar una siesta, Franklin. Y por dejarme ser tu primer oficial al mismo tiempo. ¿Estás bromeando, oso? Tus ronquidos fueron la mejor forma de detener a los duendes marinos. ¡Ja! Me alegra haber ayudado a proteger el submarino. Ahora, en caso de que otros duendes marinos estén merodeando... ¡Ay, no! ¡Corre, duende marino! ¡Sí! ¡Lo hicimos!